Oma möödunud saates rääkisime sellest, milliste jõhkrate võtetega vabadussõjalaste liikumine lõpetati ja põranda alla suruti. Oma 15. märtsil 1934. aastal Riigikogu ees peetud kõnes süüdistas Konstantin Päts vabadussõjalasi anarhia õhutamises relvastatud riigipöörde katses ja sisuliselt kodusõja alustamise. Sellega oli kehtestatud ka kaitseseisukord. Rahvas suhtus esialgu kaitseseisukorda kui millessegi ajutist. Tegelikkus oli aga selline, et 1934. Aasta sügisel pikendati kaitseseisukorda veel vähemalt aastaks. Tegelikult jäi see kehtima kuni 1940. Aasta suveni, mil Nõukogude Vene väed Eesti okupeerisid. Niisiis vaikiv ajastu. Süüdistus põhiseaduse vägivaldses muutmises või põhiseadusliku korra kukutamises ei ole väga tõsiselt võetav. Vabadussõjalased olid teinud aastaid tööd uue põhiseaduse vastuvõtmise nimel, olid pannud selle rahvahääletusele ja saanud tugeva võidu. Neil oli rahva tohutu usaldus, ees ootas võit Riigikogu ja presidendi valimistel. On vähe tõenäoline, et vabadussõjalased oleksid tahtnud nüüd oma enda põhiseaduse vastu relvadega võitlema hakata. Seda, et süüdistustel alust ei olnud ja need olid väheusutavad, näitab ka asjade edasine käik. Asja uurimine venis aina pikemaks ja üha rohkem vahistatuid tuli vabadusse lasta. Tasapisi olid kadunud kõik süüdistused, jäi vaid üks. Vabadussõjalased ähvardasid avalikku julgeolekut ja rahu. 1935. Aasta juuni lõpus oli vahi all veel 70 meest. 11. novembriks 1935 sirgu põgenemise hetkeks oli vahi all ainult 7 meest, nende hulgas Paul Laaman ja Johannes Holland. Vabadussõjalaste liikumine oli surutud põranda alla. Aga mehed ei istunud niisama käed rüpes, vaid tegelikult tasahiljukesi taastati juba korrapidaja üksuste struktuure. Paljude vanglast vabanenud vapside hulgas oli sealt välja lastud ka nende propagandajuht Hjalmar Mäe, kes elas sel ajal siin Suvila tänav 8 majas. Sellest majast sai ka vapside nii öelda konspiratiivstaap. Kes oli see müstiline kaht doktorikraadi omav mees, Hjalmar Mäe? Hjalmar Mäe on kahtlemata müstiline tegelane, paremat sõna tema iseloomustamiseks ei leia. Kas või juba see, et ta suutis väga lühikese ajaga omandada kahekordse doktorikraadi ja väga erinevatel erialadel, eks ole, kosmosefüüsika või no ütleme kosmograafia ja teiselt poolt siis riigi õigus, mis nagu tunduvad üksteisel üsnagi vastanduvat, aga ometigi tema sai mõne aastaga sellega hakkama. Seejärel tuli ta hoopis tükkis ju Eestisse tagasi, sealt oma kõrgetest väljama ülikoolides, küll Berliinist, küll Viinist, küll Innsbruckist, kus iganes. Ja hakkas siin tegelema ju hoopis tükkis selliste maistemate ja tagasihoidlikumate asjadega. Noh, Nõmme linn peaks olema vist siia maale ka tänulik kõigele sellele, mida Hjalmar Mäe tema heaks tegi, et linnavolinikuna ja rahvaülikooli seltsi eestvedajana ja haridusseltsi eestvedajana ja neid ameteid jätkus tal palju. Samas poliitikasse üritas ta ju minna ebaõnnestunult. Et ta ju püüdis kõigepealt kandideerida, eks ole, selle nõnda nimetatud majandusrühma või õigemini majaomanikude seltsi kaudu ei pääsenud kuskile. Seejärel läks ta üle rahvusliku keskerakonda, ka seal ei paistnud tema panus mitte milleski välja. Ja vabadussõjalastega liitus ta ju hoopis hiljem ja ainult selle sama toetaja liikmena, sest ise ta vabadussõjas polnud käinud erinevalt paljudest teistest tema kaasaegsetest. Noh, muidugi oli ta vabadussõja ajal veel suhteliselt noor mees, eks ole, 1901 sündinud.
aga noh, Artur Sirk oli ainult aasta vanem ja jõudis mitte ainult rindele, vaid jõudis ka saada veel ohvitseri koolituse ja uuesti rindele minna. Jalmar Mäe seda ilmselt ei üritanudki, temale oli Kaitseliidus osalemine, ehk siis tagalas püssiga ringi käimine piisav. Vabadussõjalastele pakkus ju Jalmar Mäe ka väidetavasti ise omal algatusel oma teeneid. Just nimelt kui propagandajuhina, kui seal samas Saksamaal ja Austrias uusi kaasaegseid propagandavõtteid näinud mees. Ja just nimelt selle oma propagandavankri eest sai ju Jalmar Mäe esmakordselt ka tuntuks. No, kas see tuntus tulenes tema kõnemehe andest, tema propagandaarsenaali kuuluvatest vahenditest või võib-olla hoopis sellest, et ta lasi eralennukitel ennast ringi vedada ühest miitingukohast teise võtta sa kinni. Aga vähemasti tuntuks ta sai ja küllab see oli ka tema üks eesmärke, sest noh, altruism altruismiks ja soov oma kodukoha heaks midagi teha ka oli kahtlemata tema tegevust iseloomustav, aga ega ta seal samas Nõmmelgi ju nii palju ameteid endale ei võtnud siis puhtalt heategevuslikes huvides, et ju ta ikka kuulsust tahtis ja kuulsust jahtis. Ja küllab see kuulsuse jaht oli ka üheks põhjuseks, miks ta selle Eesti omavalitsuse juhi koha 41. aastal nii rõõmsalt ja kahel käel vastu võttis. Aga et see talle populaarsuse asemel hoopis ebapopulaarsust kaasa tõi, seda ta vaene mees tõenäoliselt vaatamata kahele doktorikraadile ei osanud ette näha. Jah, ei ole oluline, kui palju on doktorikraade. Elul on ikka oma plaan. Jalmar Mäe venna lapselaps on just õige inimene rääkima oma vanaonust ja tema edasisest saatusest ning õpingutest. Tema õpingud juba hakkasid siis, kui ta oli 19-aastane, teda huvitas väga kosmoloogia. Kosmoloogia on siis teadus astronoomiast ja siis füüsikast. Ja ta juba siis ta andis loenguid nendel teemadel. Ta siirdus edasi kosmoloogiat õppima Berliini ja siis Viini ülikoolidesse. Tõenäoliselt sai sellest haridusest ole väheks ja ta jätkas õpingud veel siis filosoofialal. Selleks oli siis, ja minu teada oli Innsbrucki ülikool. See on ta kaitses filosoofia doktori väitekirja teemal geofüüsika teemadel. Selle järgi ta läks veel õppima siis Viini ja Gratsi ülikooli. Seal ta õppis riigiteadust ja kaitses oma väitekirja riigiteaduste alal. Ja riigi põhiseaduste teemal, eriti oli tema teemaks, oli siis kolme Balti riigi ja Soome põhiseadused. Ja see oli ka aluseks, ütleme niimoodi, vabadussõdalaste juures liikumiseks, et ta tundis seda põhiseaduslikku olemust päris hästi ülejäänud riikides ja kuna ta tegi ka selle peale uurimuse. 30. aastatel sai Hitler võimule ja siis Hitleri võimule tulekula oli seal siuke mees nagu doktor Goebbels. Ja seal õpetati väga põhjalikult välja kihutamise ja propaganda teooriad, taktikad, strateegiad, mis iganes. Ja Jalmar Mäe osales ka nendes õpingutes. Pigem oli see teema, mis aitas nagu lapsidel see põhiseadus nagu viia rahvale läbi propaganda. Said siis 416 000 pooldajat ja siis midagi 110 000 vist oli vastu, et see on nüüd tänu Jalmari propagandale, sest Jalmar õpetas ka seda propaganda kunsti välja ka vapside juhtkonnale. Ja ütleme need dokumentid ja materjalid, ja õppematerjalid olid tal kohvris harilikult kaasas ja kui teda arreteeriti, siis oli see põhi selline materjal, millega oleks võinud kinni panna palju vapse. Paraku seda materjali ei leitud ja vabadussõdalased nagu vabastati.
noh, Sirke muidugi kauemaks selle asjaga. Aga ma tean, kus Portel oli. See oli Nõva metsades. Nõva metsades oli siis väike metsavahi talu ja siis seal Jalmar Mäe nii tihti redutas, kui ka siis oma materjale peitis. Nii et ja need materjalid olid väga hullud materjalid, nii et seal põhjust oli väga palju, et nende materjalide eest lihtsalt kinni panna või. Jalmar oligi selline mees, kes kogu aeg õppis ja omandas kogu aeg teadmisi. Mida rohkem ta teadmisi omandas, seda intellektuaalsemaks ta muutus. Ja ütleks niimoodi, et ta käis meil perekonnas tihti külas. Nii et sünnipäevadele oli ta külas ja üldiselt oli ta humoorikas, oskab palju anekdoote rääkida ja üldiselt väga lahe sell oli olnud. Enne kohut vabadussõjalaste üle leidis aset aga veel üks tähelepanuväärne sündmus. Nimelt põgenes 11. novembril 1934. aastal siit samast Tallinna keskvanglast Artur Sirk. Mis moodi see põgenemine täpselt aset leidis, sellest kohe täpsemalt räägime. Tema oli siin lõunasel jalutuskäigul ja kuna ta oli tähtis vang, siis ta jalutas üksi valvuri saatel. Ja siin selles sisehoovi lõuna otsas, siis ta käis siin ringi mööda hoovis valvuri valvsa pilgu all, kui siis üks moment, mis oli kokku lepitud, parteikaaslane tegi ta ukse sel momentil lahti, kui ta siin lähedal oli, et Sirk hüppas siit ukses sisse, kõtib lõmbas ukse kinni, pani lukku ja valvur jäi tühjade pihkudega siia hoovi peale passima. Kus juures valvur oli relvastatud, Eesti Vabariigi ajal võis veel relvadega vanglas sees olla. Ja tema saatus oli ühene. Ta vallandati sellepärast, et ta lasi Artur Sirgil põgeneda. Valvuri abil jõudis siis Sirk siia välis ukse juurde, mis on vangla pea sisse käik. Siin oli paar vaheust ka, mis olid siis lahti tehtud. Tuli siis siin välja ja siin hoovi peal ootas teda auto, mis võttis ta peale ja sõitis otse Riiga. Ja alles Riiast siis reisis Sirk siis Helsingis. Ja leitigi sobilik aeg, lepiti kokku, et kui Sirk jalutab mööda õue, jõuab ta sinna ukse juurde, siis ta kargab välja ja hüppab autosse. Lepiti kokku, et teataval kellaajal tuleb siis auto sinna vangla peavärava juurde. Seda ka tehti, vangla vära juurde saabus siis auto ja sealt hüppas välja selline mees nagu arhitekt Edelberg oli tema nimi. Ja siis avanes uks ja Sirk oligi autos. Küttim sulges ukse ja viskas võtme põõsastesse. Nii et keegi siis nagu järgi ei jõuaks. Nii edasi läks teekond siis Jalmar Mäe onu juurde. See on siis, ma ei oska tema aadressi ütelda, aga tema nimi oli Voldemar Oit. Otto Oit nimetati ta hüüdnime järgi. Seal ta natukene mõnda aega oli seal. Siis suunati ta Tartusse. Tartus suunati ta siis Lätti ja seal siis meritsi edasi Soome. Ja Soomes siis leiti talle mingi suvila koht, kus ta siis hakkas redutama. Sirk oli põgenenud. Vanglasse jäi veel 6 vabadussõjalast. Nende hulgas ka Johannes Holland. Mees, kelle riigivõim oli mõistnud süüdi vabadussõjaluses. Vabadussõjalased ise aga kahtlustasid teda reetmises. See oli mees, kes jäi kõige valusamalt haamri ja alasi vahele. Aga kes oli Johannes Holland? Johannes Holland, kapten augraadilt, küll tema ei jõudnud eriti kõrgele oma, sest tal puudus ka korralik selleks vajalik haridus, kõrgem haridus, et oleks võinud ka temast võib-olla kui
ambitsioonikast, hilisemast ambitsioonikast poliitilisest tegelasest ja oleks võinud ka saada näiteks vähemalt kolonel. Aga seda ei juhtunud. Seda küll oli, et ta oli tubli ja vapper sõjamees, annab tunnistust see, et ta vabadussõjas pälvis lausa kaks vabaduseristi ja need olid just isikliku sõjalise vapruse eest. Neist üks vabaduserist, see oli siis teise liigi teine järk, oli üldse annetatud 29 mehele ja see andis tunnistuse, et tegemist oli tõesti väga vapra mehega. Aga tema puhul muidugi sündinud ta oli ta siin samas Viljandimaal ja Võisu vallas lihtsa talupojana, talupoja peres. Aga hiljem temast sai ärimees, kui ta sõjaväeteenistusest lahkus ja aktiivselt osales ta siis muidugi ka näiteks kohalike ajalehtede tegemisel, Viljandi uudised ja nii edasi. Aga poliitiliselt kujunes ta Viljandis siis vabadussõjalaste juhiks. Ja hiljem sai temast muidugi ka veel Eesti vabadussõjalaste liidu keskjuhatuse liige. Et ta oli vägagi aktiivne mees. Tema puhul on arvatud, et kui peale 8. detsembri 1935. aasta sündmusi, et temast mõnes mõttes sai nagu teiste vabadussõjalaste ülesandja. No, ärgem unustagem seda, et tihti peale ülemkuulamistel ei suuda inimesed talitada mitte alati väga sirgeselgselt ja võib-olla mõned on ka suuremad lobisejad. Et võib-olla kuulus ka Johannes Holland nende hulka, kes lihtsameelselt võib-olla rääkis natuke rohkem kui vaja oli ja selle tõttu võib-olla mõnigi tema kaasvõitleja vabadussõjalaste hulgast sattus ülekuulajate silmis rohkem negatiivsesse valgusse, kui seda vaja oli. Mida aga räägib oma isa Johannes Hollandi kohta tema tütar Kalli-Maia Holland? Proua Kalli-Maia, äkki te meenutate natukene oma isa meile? Milline ta inimesena oli? Ja, see on peaksid olema hea küsimus. Et mul oma meenutusi muidugi selle kohta ei ole, sellepärast, et ma nägin oma isa viimast korda, kui ma olin 2-aastane. Aga küll oli tema sõprade ja tegevuskaaslaste lugusid, mis nad temast rääkisid. Ja siis olid mõned raamatud, mis puudutasid vabadussõja kulgu. Ja mul üks niisugune raamat õnnestus saada ja seda ma siis lugesin neid lugusid sealt. Et kui vapper sõjameest oli ja kõik, mis lahingud toimusid ja need... No ja sõnaga, need on teiste inimeste mälestused. Aga kuidas ema teda meenutas? Ema meenutas teda ainult hästi. Ja sellega ongi kuidagi niisugune lugu, et kui on tavaline perekond, eks ole, siis on nii, et noh, inimesed eksivad ja vahel on head ja vahel on pahad ja kõik nii. Aga minu isa oli ainult, ema jutud järgi, ainult tark, aus, ilus. No ja sõnaga kõik omadused, tal ei olnud mingit nõukest, et oleks midagi kiruda või kuidagi, no ja sõnaga, midagi teisite arvata. Nii et teie jaoks lapsepõlvest siis oli isa ikkagi nagu ideaalne mees? Ideaalne mees, just. Vapsid plaanisid ju tegelikult riigipööret või vähemalt on seda niimoodi esitletud, väidetavalt. Mis seal siis tegelikult võis toimida? Kahjuks, eks ole, et ega mina ei tea ka rohkem, aga ma tean nüüd nii palju, et üks perekond, kellega isa ja ema läbi käisid, oli Jalmar Mäe perekond. Et temaga ei tahtnud enam Jalmar Mäe proua teregi ütelda. Nii et midagi pidi olema, kellegi kahtlus ja asi pidi siin olema. Ja pärast selle repressioonide siin ja mässukatse ja kõik seda, eks ole, see suhe nagu selle perekonnaga absoluutselt katkes. Sest et Jalmar Mäel oli millegi pärast see tunne, et minu isa kaudu lekkis mingisugune informatsioon. No ja sõnaga, et muidu oleks võib-olla kõik korda läinud, et aga tema andis selle informatsiooni, et niisugune katse on. Ja siis juba läks kõik teisiti. Midagi ehk tõepoolest oli, aga ehk oleks nüüd just õige aeg vaenamine unustada,
põlvkonnad on vahetunud ning halb vari vapside pealt hajumas. Tuleviku ajaloo jaoks on ühine edasiminek märgilise tähendusega. Ehk oleks Jalmar Mäe sugulastel kui ka Johannes Hollandi järeltulijal oma vahel aeg rahu sõlmida. 20. septembril 1935 esitas Larka rahvaalgatuse korras valitsusele eelnõu, milles nõuti enne 12. märtsi valitsenud riigikorra taastamist, riigipöörde korraldanud valitsuse kõrvaldamist ja asendamist uuega ning selliste seaduste vastuvõtmist, et midagi sellist tulevikus enam juhtuda ei võiks. Nii siis diktatuuri ihkavad vabadussõjalased tahtsid vastu võtta seadused, mis välistavad diktatuuri. Kuid samal päeval andis Päts välja dekreedi, mis võimaldas tal Larka eelnõu rahvahääletusele mineku ära keelata. Larka eelnõuga välja tulemine oli vabadussõjalaste viimane legaalne aktsioon. Nad olid proovinud pöörduda rahva poole, kuid ka seda ei võimaldatud. Nüüdseks oli selge, et kõik legaalsed ja seaduslikud võimalused poliitiliseks võitluseks on ennast ammendanud. Vabadussõjalased asusid ette valmistama riigipööret. Riigipöörde katseks oli planeeritud 8. detsember 1935. aastal. Samal päeval pidi toimuma Estonia kontserdisaalis Isamaaliidu suur konverents. Sel päeval kavatsesid vabadussõjalased võtta vahi alla valitsuse ladviku. Samamoodi oli plaanitud hõivata ka kõik tähtsamad sõlmpunktid ja asutused Eesti riigis. Nagu me täna teame, see plaan vabadussõjalastel ei õnnestunud. Aga millised drastilised sündmused neid ootasid ees, sellest räägime juba oma järgmises saates.